I diti di a manu. À chì ghjovani i diti? U ditu grossu hè pà dì tuttu. L'indice hè pà dì ind'è lu. U maggiore hè pà fà trè. Unu, dui è trè. L'anulare hè pà fà u rè. È u mignulellu, più chjucu ùn ci hè. Più chjucu ùn ci hè. L'ochji. Tutti inseme. L'ochji, u nasu, a bocca, l'arechje, i pedi, i mani. È à chì ghjovani i mani? À dì bonghjornu, à vedeci, pà mandà un basgiu. È pà, chì face questu quì? È pà?